وكيف ينتظم أن يقول, bagaimana teratur bahwa takheun bermula wuduknya seseorang, adakah mewuduk ia untuk sembahyang, dan takheun bak sembahyang, adakah sembahyang ia bagi wuduk karena wuduk lôn. Tetapi siman nyang rencana dipelihara akan wuduk daripada kosong lam watée makruh, maka hendak dimewuduk ia akannya. Jika na ia, haruslah bahwa nalah lam dimahnya itu sembahyang yang datang kepadanya oleh cedera bagi sebab daripada segala sebab. Nyoe di Imam Ghazali tinggai geupeukuat pendapat meunyoe bak nyan, bék sembahyang meunyoe lam watée makruh. Meunyoe sembahyang khusus untuk wuduk. Nyoe berkhilaf. Na beda pendapat ngon pendapat nyang na lam fikih. Ha? Meunyoe pendapat nyang fikih, hana peue. Maka bahwa sungguh qadha sembahyang lam watée makruh itu hana makruh. Nyoe qadha sembahyang jeuet lam watée makruh. Adapun niet tatawok, taniet tapeubuet sembahyang tatawok, maka hana makruh cit. وجعلها, oh, فلا وجه, maka hana wajah bagi nyang makruh. Maka sabit pada geularang bak watée makruh na kepentingan-kepentingan, na kepentingan nyang lhée macam geularang. Salah satu geuyue jaga daripada, yaitu mudahah, menyamai ureuëng nyang seumah mata uroe. Pakon geularang lé nyoe sembahyang lheueh suboh? Karena lheueh suboh nyan mata uroe tinggai teubiet. Lé awak kafé nyan jih tinggai seumah mata uroe. Bék saban tanyoe ngon ureuëng kafé. Tanyoe seumah Allah sigohlom teubiet mata uroe. Awaknyan tinggai teubiet mata uroe. Nyan tujuan, maka jih han bi teupeubuet ibadat bak watée nyan, meuratéb dah. Ha? Sembahyang bék. Nyang keudua, geuyue peulihara droe daripada intisyar syayatin. Rupanya teungoh teubiet mata uroe nyan teungoh beurangkat syaitan. Ha? Syaitan teungoh di yak berkelana, yak healing syaitan. Ha? Ha? Teungoh teubiet mata uroe nyan, nyan syaitan. Teungoh ilot mata uroe meunan cit. Maka jih ka lheueh peugah lam kitab, mandum han dapati. Begitu karab maghrib nyan, tôp pintoe. Meunyoe hana tatôp, nyang nyan tamong syaitan dipeukaru aneuk miet. Maka aneuk miet hana meu'en lé luwa. Asai karab maghrib nyan hana meu'en lé luwa. Karena syaitan nyan teungoh keureuja, teungoh intisyar. Ha, teungoh berkelana mata boh nyan syaitan. Teungoh hana tapeulihara nyan. Meukeunong teuk. Nah, intisyar syaitan pada watée nyan. Watée keureuja syaitan nyan. Lagée ureuëng keureuja bak saboh-saboh pabrik na. Digambe, wurr, teubiet bandum. Ha? Teubiet bandum ngon kupiah kunéng. Kupiah kunéng. Kupiah kunéng nyang ka abéh teubiet bandum saboh nyan. Kana keureuja pabrik, ya? Ha. Trui teuga lam bèe, sapat lam dia pabrik. Syaitan nanti. Nyang keudua, peulihara daripada, karena neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa sungguh iteubiet mata, bahwa sungguh mata uroe, sungguh iteubiet ia, dan besertanya mata uroe itu na tanduk syaitan. Maka apabila iteubiet ianya mata uroe, qaranaha, disertai akan syaitan, disertai ka. Maka apabila diteubiet mata uroe, qaranaha, karena nyan tanduk syaitan. Menyertai ianya syaitan akannya mata uroe. Asai ka iteubiet mata uroe, ka iteubiet syaitan. Maka apabila ka iék mata uroe, asai ka iék kadar segala, faraqaha, ka terpencar syaitan. Maka apabila ka santeut, ka iputoe droe lom, mata uroe ka cat timang, ka troh ilom. Maka apabila ka tergelincir, faraqaha, beurangkat lom. Apabila ka toe-toe watée keuneuk lom mata uroe, ka iputoe lom. Apabila ilom mata uroe, beurangkat lom. Nyan tugaih syaitan kan. Ha? Ha, lalu dak na. Asai ka ilom mata uroe, hana lé syaitan nyan. Ka azan maghrib nyan ka hana lé. Teungoh sigohlom nyan teupeuncar siat. Nyan ka farakaha lom. Geularang daripada sembahyang pada ini watée. Dan memberitahu dengannya di ateueh ilat. Engkau geupeugah ilat nyan. Nyang keulhée, bahwa sungguh ureuëng nyang menempuh jalan akhirat, senantiasalah mereka itu yuwadhibuna ala salati, itu geumuwadhabah, ya, geukeureuja seulalu lé mereka itu di ateueh sembahyang bak seukalian watée. Dan bermula muwadhabah ala numtin wahidin minal ibadah yurisul milal, dan bermula selalu sembahyang di ateueh waktu nyang satu, numtin nyan di ateueh watée nyang satu. Saboh macam trok ibadat nunggu. Di ateueh ibadat nyang satu, di ateueh cara nyang satu daripada ibadat dipusakai bosan. Hanya ibadat-ibadat saja bosan. Ha? Beuet sabe bosan tu. Ha. Bang kana main poli, kapan? Tapi bèk woe gampông. Ya, woe gampông nyan. Kada kata kana. Ha? Inoe meuseunang-seunang siat. Uroe Jumat, jak pajoh mi. Di dayah han bi pajoh. Pajoh ju uroe Jumat beuleu-leu. Mangat bagah sakét. Uroe Jumat ka, jak pajoh mi, jak tagun nyoe, jak tagun jih. Uroe Jumat, kali theun di minggu. Nan cara, bèk woe. Meunyoe woe, kon tu peugadôh bosan, ya. Peugadôh ata kana. Maka tawoe ka gadôh. Bèk woe. Susah-susah di dayah. Grup-grup di dayah. Hana paih tagrup-grup bak lapangan poli. Na bak u manyang grup uyuem treuk. Bang ka patah aki hana lé susah. Ha, hana lé tinggai ubak gampông. Puwoe ju peutinggai man. Hana payah lakée idin lé lom. Ha. Nyang keu lagée nyan cara. Jadi, meunyoe tanyoe ureuëng nyang seulalu menempuh jalur akhirat nyoe geuselang-seling ibadat. Makajih lam suluk neukalon na seumbahyang sabe, seumbahyang, tawajuh, baca wirid, kemudian na syair-syair. Ha? Di dayah meunan cit na olahraga siat, na koh naleueng, na gotong royong. Ha, seunang. Seunang, asai ka gotong royong seunang. Oh, paih that. Jaweueb blang jeuet cit. Nyang bèk ék beuet. Ha? Ha. Kueh lueng jeuet cit, nyang bèk ék beuet. Jak piléh u, jeuet cit. Adak meuhana beu u, pura-pura piléh. Nyang penting bèk ék beuet, karena teupeu cit hawa droeneuh. Makajih tapeugah gotong royong sigoe-goe, bèk sabe gotong royong, sabe gotong royong. Nyang bosan cit. Nyan tu selingan mantong. Gotong royong nyan iklan, iklan sinetron kan. Teungoh-teungoh main sinetron ka iklan lé siat. Ka ipeugah Mixadrin, obat Oskadon. Ha? Jadi, nyang nyan, bèk sepanjang ka trép iklan sinetron, bèk. Bèk deh nyoe, nyan gotong royong, putra roh lam olahraga, nyan iklan. Iklan lam dayah. Bèk trép nyan, bèk le habéh watèe keunan. Hana habéh filem sinetron tu. Ha, iklan. Iklan di siat. Ya éh nyan iklan ni. Bèk éh sabe. Ha, nyoe kan, teungoh-teungoh filem kan lé iklan lom. Baru 5 minit filem ka iklan lom. Hana göt. Hana göt cerita. Bosan memang. Dan kapan-kapan diteugahkan daripada ibadat saboh saat meutamah lom rindu. Nyan kalon, droen watèe ka trép-trép neuwoe ka hawa lom keu beuet. Ha? Ha, dudoe. Man karena nafsu tanyoe han item. Jih ka ibadat meunan jih. Watèe ka teungoh-teungoh, ka lheueh ka gotong royong, uma hawa taibeuet teumalam lom. Ha? Meunyo teumalam pih hawa gotong royong lom, hana jeuet buet até, hana jeulaih lé. Nyang keulhèe ureueng menempuh jalan ibadat. Nyoe ureueng jak beuet tapeugah. Nyang meunoe nyang kon ureueng jak beuet nyan. Ureueng jak beuet, jak éh keunoe. Ha? Jadi meunyo ureueng jak beuet, asai ka taseulang bacut ngon peue laén, ka hawa lom keu beuet. Ha? Nyan barô ureueng jak beuet. Nyoe hana. Maken tapeubiyeu, maken mangat laju bèk beuet. Nyan ka ureueng nyang beuet. Nyoe nyang peureulèe geupeugah Teungku salikil akhirah. Meunyoe ureueng memang reuncana neujak keunoe u dayah jak beuet, tayue beuet tapi bosan. Ban tayue gotong royong siat teuka hawa lom keu beuet, ka mangat lom bak beuet, teuka hawa lom keu beuet. Ka seulang-seuling ngon peue laén lom. Nyang nyan untuk neukalon lôn peue ureueng beuet peue kon. Nyang kalon na hawa keu beuet watèe ka lheueh gotong royong meunoe. Nyoe hana lheueh gotong royong meunoe pancong teumalang. Nyan ka ureueng beuet berarti. Ka ureueng jak beuet. Wanba'asat da'wa'i wal insan harisun ala ma muni'a min. Dan terbangkitlah keinginan-keinginan. Sedangkan insan jiseb galak di ateueh barang nyang talarangkan daripadanya. Ureueng nyang namanya manusia, peue nyang tatham nyang keu nyan hawa, maka jih bèk le that tatham. Nyang meunan jih, nyan ka tabiat droe. Asai ka tatham, ingin tahu. Ha? Peue tapeugah, nyoe bèk teubiet-teubiet beuh. Teumeulai teubiet ju. Ha? Nyoe bèk pajoh Indomie beuh. Ithom-thom, ithom-thom, yue mè bak ureueng chik, pajoh meunan. Di likot-likot pintoe keudroe, lam binéh-binéh WC. Hai, pajoh Indomie. Nyang ibarat tapeugah peraturan, nyoe pajoh Indomie sabe dah kheun. Nyang ka hai pajoh lé. Ha? Nyang keutiga ke lagèe nyan. Mè ju Indomie saboh-saboh karton. Ha, nyan tu lé pajoh, tamè lé rumoh sakét sidroe. Ha? Watèe ka rayeuk singoh, ureueng inong ka keunong kista, keunong peunyakét kanker, ha? Ai Indomie, pane makanan. Ulèe teuleumoh, nyang sira-sira nyan pane. Pane na makanan. Nyoe watèe peugah makanan nyang bergizi gampông, 3 uroe hai theun. Indomie nyan 10 thon jipeuduek. Idéh icong loteng. Ha? Mantong itheun sin. Hana teupeue-teupeue ka ipakèk keunan. Ha. Meunyoe biet-biet hawa geupajoh geureubôh ilèe, ha. Geureubôh ilèe, bah itreun ié kuto nyan dum nyan. Ka keuh, hana that le tinggai peunyakét lé. Ha? Ha, man cit mangat leuzat. Nyang hana-hana gak si leuzat jih. Bèk tabeuet nyan leuzat that. Woe u gampông leuzat. Cok HP saboh leuzat that. Cok Honda saboh mè-mè, bèk meubeuet pih. Nyan leuzat. Nyan meunyoe tapeugöt dayah lagèe nyan peunoh ureueng keunoe. Honda saboh-saboh, HP saboh-saboh. Ijak ho nyang galak teubiet. Tapi han malém ureueng. Ha? Mantong tapeugah bilék, tayue rumoh mantong nyang kana bilék. Nyan lagèe nyan cara pendidikan. Sabab tabiat tanyoe si hana gèt, ditarek tabiat keu nyang brôk. Maka payah paksa, lagèe kamoe jameun geupaksa, ada nyang geuseupôt, geulet, geunyan. Jadi maka jih ka terbentuk. Nyan gara-gara hidayah, hanjeuet woe, geukrot ôk, meunyoe woe. Deh tanyoe hana tapeugöt lagèe nyan, ka keuh jak woe keudroe, nyang keunan, gisa nyang keunan. Tapi han malém. Ujong jih han malém. Nyan, hanjeuet. Sabab nafsu geutanyoe nyoe mantong hana gèt. Mantong brôk. Nah, keinginan nyoe mantong brôk. Meunyoe geupaksa, hana geubri ijazah lom, hana roh jak sikula. Hana geubri ijazah. Ijazah dia hana lagot. Bah hana lagot, hana roh jak sikula. Bah hana roh jak sikula, hana jeuet peugawai. Bah hana jeuet peugawai, ka jeuet teungku. Bah jeuet teungku, ka pike keu dayah. Ka jeuet kitab, pike keu dayah, pike masyarakat. Ka jeuet teungku. Ha, meunyoe na beuna jeuet sikula, ka keuh uroe nyoe ka jeuet polisi gata, awak tamong polisi. Ha, teungoh siap-siap geurak ideh. Ha, ataupun ka jeuet guru, guru SD, guru TK, ka do re mi fa sol la si do. Ban tuboh ka do re mi fa sol la si do, si do, do si la sol fa mi re do. Ha, keu lagèe nyan pakon mandum-mandum ka keuh geupaksa, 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 geupupuk, geupupuk, geupupuk. Ka lagèe nyoe, jeuet keu teungku dudoe. Ka jeuet. Ha? Bak ibadat meunan cit nyan, geupaksa jamaah, geupugoe, geuseupôt, geuseumanoe. Ya, ureueng nyang hana tapaksa han item, ka han item, hana membentuk. Makanya kasar. Hidayahnya harus kasar. Meunyoe na ureueng chik nyang reuncana geujak jok beuet aneuk, beu ipok-pok bak punggong sabe, nyang ka jadi malém. Ha? Ha. Nyang nyan kreueh didikan dayah. Karena pakon? Ngon singa, nan tri singa lé uteuen. Nah, ha, singa. Singa tacok, tapuwoe keunoe u gampông, takurong, hana tadidik-didik. Ha? Nyan jih teutap jeuet keu singa nyan. Tapi payah didik, payah hireuen, payah seupôt, payah po, payah peudeuk. Ha? Baru item maén sirkus. Ha? Baru item maén sirkus. Peudeuk lé putroe lé, peudeuk lé putroe lé, nyang keu nyan na, buet pawang. Baru item. Meunyoe singa nyang taikat mantong inan. Bahkan tapuwoe rumoh tanyoe, tapeuleueh-peuleueh lom. Ijak lé glé sigoe-goe, iboh lé keunoe. Nyan teutap singa nyan han teubeuntuk keu jinak jih. Hana kan jinak. Nafsu tanyoe meunan cit. Jeuet peuleueh. Nah, man inoe karena undang-undang perlindungan anak ka terbatas mandum, ka bangai lah aneuk miet, meuquran hana jeuet, keu agama lheueh aju-aju, keu laén karena memang keinginan nafsu. Jadi, nyang keu nyan, tanyoe inoe hana geuikat lé ngon peraturan, beuna bak droe teuh man han berhasil. Insan loba peue nyang tateugah. Nyang seuhawai, asai ka tateugah, tapeugah han teubiet-teubiet, nyan seuhawai teubiet. Poh-poh 2 malam item teubiet. Poh-poh 3 malam item teubiet. Poh sit takheun teubiet takheun. Nyan dah meunan ya peugah. Nyan ureueng nyang ka sering-sering woe gampông, takheun ju, idroe keu 3 buleuen woe. Baik woe keu 3 buleuen. Ha? 3 buleuen? Woe tu ureueng Isa lôn peugah. Ha. Oh, nyang teutem mulai sithon boh, boh sithon udeh. Ha? Jadi pih lagèe nyan tayue nyang ka nyan kita ju. Teungku lakèe idin 2 uroe, nyang na idin 2 uroe, seminggu teungku. Nyan droe keu sibuleuen woe. Ya, beupaih sibuleuen woe. Insya Allah, hana troh sibuleuen ka gisa. Ha? Hana troh sibuleuen ka gisa. Nyan huköm nyang ramé-ramé awak aneuk, ureueng woe lagèe nyan. Nah, teumpat nyoe kok brok dayah. Lôn jameun kan di dayah, i dayah mantong, i Batée Mudi nyan hana galak lôn. Ureueng asai ka lheueh ujian woe. Nyan leupah adat nyan hom. Asai ka lheueh ujian kan? Ya, oh, nyang geujak beuet lhèe peuet cit. Nyang geujak jok keunoe lé ureueng chik pih, geujak jok keunoe lhèe peuet san. Nyang geujak cok peue? Geujak jok keunoe peue tujuan, geujak cok peue tujuan. Tapeugah ujian mangat cara nyan ju-ju nyoe ka woe. Nyang keu, ya, biar pakat meunyoe ureueng ka identik ju lheueh ujian woe, bèk peugah lheueh ujian. Bèk peugah lheueh ujian, bèk na ujian ju. Daripada woe lheueh ujian tu, lheueh mulang hai ka jak woe. Padahai teungoh bicara, nyang keu lagèe nyan. Ha. Jadi, meunyoe ka hék that teumato ngon nyan tapeugah jih, nyoe teubuet woe, jeuet woe ju sibuleuen. Meunan rugoe tanyoe. Ha? Nyang hana-hana woe, nyan mantong tadidik sibuleuen ju woe teuh. Sidroe keu bèk 3 uroe, sibuleuen ju. Ha. Bi ju hak bayak woe sibuleuen. Ka kosong bilék lom kan. Ha. Jadi, hana peue, sibuleuen ju woe. Jadi ka jeulaih ju tengok soe ureueng beuet, soe kon ureueng beuet. Trok teuh keunoe trok baru 2 uroe. Ha, bi bu dan 2 uroe. Ha, awak lam droe keuh. Sibuleuen trok. Jadi hana masalah. Masalah dak mah. Adak ibu inoe pih ulèe u gampông. Jadi meunan mantong peraturan, meunyoe aneuk miet lagèe nyan. Jadi meunyoe ureueng asai ka lheueh ujian woe, bèk peugah lheueh ujian. Ha? Asai ka lheueh ujian ka program tu woe, bèk na lheueh ujian nyoe. Ha. Ureueng nyang kari-kari woe meunan cit. Ha, bèk hék that. Bèk hék that keu bilék. Teuka ka sering-sering woe. Peugah ju bak ureueng chik, nyoe hana peue kan. Jadi, kamoe mak bèk hék that idin. Trok hék that ureueng idin kan. Ka jak lé atop-top pintoe. Teungku lakèe idin. Ho jak, jak woe. Dudoe teungku lakèe idin. Ka troh. Dum na habéh watèe teungku hék keudéh. Peue cit, teungku lakèe idin, padum uroe, dua, sibuleuen woe. Ha, jadi sibuleuen teuk baru jak tok-tok pintoe tanyoe lom, nyoe tiep uroe na ureueng tok-tok pintoe teuh. Sampai lakèe woe, hék that ureueng meuatô, weh, na seumeubeuet keudroe, meudeh jak beuet keudroe. Sibuleuen ju, hana peue. Ha, woe sibuleuen ju deh. Jeuet nyan peugah. Insya Allah, keu tapeugah lagèe nyan ju. Bak ureueng chik tapeugah. Hanya peue tatabé lé. Ka keuh bèk woe-woe balek hék that peugah. Woe ju lé sibuleuen. Ha, deuh tamah lom woe ju lé buleuen. Deuh tamah lom woe ju sithon. Tamah ju nyan tapi. Hanya. Ma hék that. Tok-tok lé pintoe tanyoe ka lé lakèe idin. Ureueng nyang meuatô ka lé tamah idin. Woe lé tamah idin. Biôh sakét ka lé lakèe idin. Tapeue. Sabab nyoe tadidik ureueng inoe tu tapeubeuet, tapeubeuet mangat malém, bèk woe-woe mangat malém. Nyoe Jawa hana. Tiga preh tiga woe. Nyoe hana. Nyoe ka meuadat di Aceh nyan. Karena le that khauri, takorbankan aneuk miet, teungoh peugah treuk, beuet hana malém aneuk lôn. Nah, bahai droe teuh. Beuet pura-pura. Nah, ureueng main bola mantong, awak pelatih bola mantong ideh, hantom jak cok meusigoe. Ha? Keunan aneuk geuh, ka itamong lam latih bola bak Persiraja Banda Aceh. Hantom gacok. Nyan pih gacok teubiet laju. Nyan bak bola teubiet. Nyan bak teumpat nyang paleng mulia, leubeh lom. Lagèe nyan jih, nyan meunyoe na ureueng bak absen, kalon lé absen, soe nyang le-le that ka woe gampông, jiwoe trép-trép ju. Nah, woe sithon. Teuka puas tu gisa lom. Nah, beuet meutan takrib lom. Dan sabit pada kosong ini watèe, itu na ziyadah tahrid, ziyadah loba dan ziyadah membangkitkan di ateueh menunggu untuk lalu watèe. Nah, jadi deungon ka hana geubi seumayang lam watèe meukruh, ka tapreh. Ka tapreh watèe siat treuk. Tapreh habéh watèe meukruh. Ha? Tapreh meuseu lheueh suboh, tapreh watèe iteubiet mata uroe nyan untuk taseumayang sunat duha. Watèe ka tapreh nyan ka membangkitkan lom seumangat. Karena ka tapreh. Ha. Rupanya nyoe ilat na. Ha. Adak beuet meunan cit. Droeneuh, nyoe ka bosan beuet, tayue woe yue sibuleuen. Nyoe teuka neupreh sibuleuen. Uma, nyang bi balek lom lé Abia, gohlom troh sibuleuen. Ka neupreh-preh. Nyan meunyoe troh keunoe, beureutoh neumula. Sép yakin neubeuet. Sép ya? Sép yakin ya, ka lheueh woe gampông sibuleuen. Ha, ka lheueh woe gampông sithon. Tan jeuet lagèe nyan, teuka yakin daripada ureueng wék-wék inoe ulèe u gampông. Ureueng ka inoe, badan inoe. Daripada badan lam dayah, ulèe u gampông. Tayue woe yue. Jeuet. Hai, pakat peugah beurata, peugah jih lagèe hana peue biya. Oh. Nyang malém pih mandum tamam. Fahasantu, fahussisat. Khussisat pun na kha. Na titik. Hana. Na titik. Oh, ka keuh ditakhsiskan akai ni watèe deungon tasbih istighfar. Ka keuh boleh istighfar bak watèe nyang bèk seumayang. Astagfirullah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Tasbih, istighfar. Karena geuhindar daripada bosan dengan mudawamah seumayang sabe. Wa tafarrujan bil intiqal, dan untuk tafarruj, ya, untuk mengosongkan waktu dengan tafarruj, untuk bersenang-senang dengan meminah daripada saboh noe ibadat kepada noe nyang laén. Teutasah na jih, makajih malam Jumat ka ada laén, ku bibir ya, amin tasakuriji. Jadi, ya, beuraya dari dia, kam hasana senazatan. Lagu nyan, peue nyang lagu inoe? Ha? Menurut model lagu nyan. Kemudian tarék laju, inan deh, ka deuh ku nyan bèk woe gampông. Nyoe deuh ku nyan malam, sigoe ka gampông. Hana si, inan teunang-teunang laju. Ha? Inan teunang-teunang nyan, malam nyan ju tarék nyan. Tarék beumirah muka-muka. Nyan jameun idéh Hamdi nyan patah balée-balée. Ha? Tarék-tarék nyan, nyan, nyan. Ha, tarék di. Ha. Fa fil istitraf wal istijdad lazzatun wa nisyatun. Ha. Dan pada istitraf, dan sabit pada istitraf dan istijdad. Nyan saboh makna nyan. Ata nyang baru-baru nunggu hai. Watèe ka lheueh tatarék malam Jumat teungoh hawa lom geubeuet. Ha? Lheueh taolahraga lom treuk, hawa lom ék beuet. Nyang namanya jadid nyan lazid. Al-jadid lazid. Nyang baru-baru memang mangat jih. Peue-peue nyang hantom mah. Ha. Jadi, tanyoe sabe-sabe pinah dayah. Tenda dayah baru pinah di tenda. Karena mangat tenda baru. Ukeue pinah nyoe. Kitab nan cit. Dari kitab nyoe pinah kitab jih mangat. Nyang ka kaedah droe, al-jadid lazim. Nyang namanya nyang baru nyan lezat. Nah, tabloe tangieng baru meuseue, walaupun beukah gob pakai. Ha? Honda baru, rumoh baru. Ha? Nah, nyang si lezat jih. Wa nisyatun, dan digalak lé jiwa. Pada berkekalan di ateueh syai nyang satu, istiksalun, meunyoe tanyoe saboh buet ata tasot nyan, nyang meurasa brat dan bosan. Seubeut tetapi bosan. Ha? Maka jih beuna ék ucong balée. Jadi, untuk peugadôh bosan nyan, bék peugadôh ngon sesuatu nyang jeuet hilang ata keubaikan. Bék duek-duek luwa. Bék main-main hana meupucap. Ya. Jadi meuseunang-seunang mantong lam dayah. Nyoe kamoe jameun meuseunang-seunang bak u krueng, lheueh jak u krueng siat, lheueh asar, woe lom dayah, beulajar lom, jak lam blang. Ha? Ha. Jak u blang, jak eu padi-padi, jak u laôt, jak eu ie-ie laôt siat. Ha? Ha. Jadi, meunyoe ata-ata sabe dayah memang bosan. Tapi meunyoe neupeuturot keu ata nyang hana gét, meuteumé gampông, eu HP, main Honda, nyan ilakée aju-aju jih. Ha? Ha, meunan. Phon woe uroe Jumat lé. Nyan adalah tapreh siuroe Sabtu. Oma malam Minggu pai that. Kai, ka Senin that ibeuet. Han berhasil lôn kalon ureuëng-ureuëng nyang peuturot keinginan lagée nyan hana berhasil. Beuna meulawan ngon nafsu. Karena demikian, hanalah sembahyang itu sujud semata-mata dan tidak rukuk semata-mata, tidak berdiri semata-mata. Tetapi ulôn susun ibadat daripada amal-amal yang berbeda-beda. Nah, kian. Jadi, sembahyang nyoe kon sujud semata-mata, kon rukuk semata-mata. Ibadat nyoe kon nyan tok, ka susun treuk. Ha? Dengan berbagai macam ibadat, ibadat. Dan zikir-zikir yang mutabayyinah, zikir yang berbeda-beda cit. Nah, zikir karena até diperdapat ianya até daripada tiep-tiep amalan, daripada keduanya zikir dan ibadat, akan lezat yang baru-baru di ketika intikal kepadanya. Até nyoe lezat, Teungku. Taminah daripada saboh ibadat ke ibadat laén, mangat. Ngieng dayah makaji, na jamaah, na baca Yasin, ha? Ya, untuk sembahyang, tabe-tabe ju hana ék beuet, ha, Yasin. Beuet tabe-tabe hana sembahyang, ha, Yasin. Na baca Yasin, na nyoe, na jih. Lezat. Na gotong royong, meujan-jan. Ha. Ha? Tika mangat gotong royong. Walau wadhaba ala syai'il wahid, dan jikalau dimuwadhabah lé seseorang di ateueh sesuatu yang satu, la tasara'a ilaihil milal, sungguh cepat kepadanya sesuatu nyan lé bosan. Meunyoe tanyoe tapeubuet buet-buet tabe-tabe nyan bosan. Apabila nalah ini urusan itu penting pada larangan daripada mengerjakan lam watée makruh, hingga kepada selain demikian daripada rahasia-rahasia yang lain. Nyang keunyan Teungku, maka jih lé Allah mantong ka geujaga watée istirahat tanyoe. Han geubri seumayang lam watée makruh. Ka hék teupeuglam lam seumayang mulai poh 3 malam. Seumayang-seumayang, seumayang tahajud, seumayang witir, kemudian seumayang sunat qabliyah, ba'diyah suboh, lheueh seumayang suboh, lheueh qabliyah suboh, lheueh seumayang suboh, piôh lé dak. Piôh, piôh. Ya, bék bosan. Mulai duha lom, duha, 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 piôh lom tu. Ha? Ha. Jadi bék bosan. Laisa fi quwwatil basyar itla' 'alaiha. Yang hana pada kekuatan manusia itu, itu pun rahasia. Yang dia rahasia. Dan bermula Allah dan Rasul leubeh teupeue lom, peue rahasia geularang seumayang bak limong boh watée. Maka bermula ini yang penting tidak boleh ditinggalkan kecuali dengan sebab-sebab yang penting pada syarak. Miseul qadha seumayang. Ya, nyan le that nyan hikmah daripada han geubi seumayang lam watée meukruh. Jadi, han geubi seumayang lam watée meukruh nyan taamalkan teungku, keucuali na seubab laén nyang leubeh tinggi, nyang leubeh kuat. Peureulée qadha seumayang, jeuet lam watée meukruh. Seumayang istisqa, jeuet lam watée meukruh. Seumayang geurhana, nyan hana peue seubab nyang brat. Tahiyat masjid. Adapun barang nyang laén seubab, maka hana patut bahwa menyertai ia dengannya watée meukruh. Oleh karena maksud larangan ini dianya itu, maka hana patut bahwa disertai dengannya oleh maksud larangan di yusadimu, dilawan dengannya. Maka hana patut bahwa dilawan dengannya ini kepentingan oleh maksud larangan ini dianya ini kecuali, kecuali. Aujah. Dan ini dianya itu yang aujah, yang kuat di sisi kamoe. Wallahu a'lam. Jadi yang kuat di sisi Imam Ghazali bahwa sunat wudhu nyan bék tapeubuet cit lam watée meukruh. Lheueh tameuwudhu, lheueh seumayang asa ka tajak meuwudhu. Ha? Nyan sama dengan lheueh tameuwudhu nyan bék tapeubuet sembahyang lam watée meukruh.